Hi, kunstagod. Speech an seo dearch an reinintí Virgilín hosbáin Dutch schuigur fed le dul agus na mírna a dalam tú sna fi an roiíos ausúgus a Herbert mollam chuntas Twitterá agus dul agháil sna daine aonas na daine se nó dearch a chud tweet na leibh agus is poblblaí siad an chuirdiúlaí agus níorhach cinál datha hiigumsa agus ar a chuirdúlach mar sin de. So se mollam tacha go saobh se indigenous.com/g agus se tuchtú ar liste a liste seo de tríseoirí le Gaeilge. Is mas man alte léibh se alt irise tá se haig nóspaig.com nótas déanaí ar fáil seo foiointis ga seanstrachil de traptar agus bíon fairly an tánacha san Irish Independent gach cédaoin mar de seantan. Nócht fé cair sin si bheile daine an lumsa bíon mírneach san háil beagán níos gcuireann ná foiointe hain ach bíon sé sin níos ornaíart agus tú beidir léibh rudaigint ar an gáin nó ar tablet an rudaigint nó mar bit an tamgat ag mór fada léibh. Nis is má lumsa éisiil roinnt na pugcréaltaí seo ach go thoirún an beo ag chuig agus chlár churmach freisin. Ní hé nachhfuil éon bahas leis na chlár eile ach nar a bhan deis gom sé éiste chlog leúnach ach se bhfuil na pagcréaltaí sin níos lechtú agus éiste los tú a siúil nó jaga nó péirtán roiíocht beidir se péisiile ábhar an a bheith se agus tá cínte de go ggurach se le do chu Gaeilge. Nis tá seinteoir ag TG Car an a bheith agus tá séis tábharta ar a Herbert agus chur leis le blianta beag an nós. Is feicte bhfuil neart rudí agsúil an tear fáil an saomh. Má chuann tú tgcar.tv isteach tógadh sé sin chuig an leanach seo agus ganhar aon ceann na leanaí seo agus tú in éireann. Is mas mai le leabhar chinach don bheile nó leabhar Gramadach chinach le cinál fálam níos struchtúrtha dhéanamh mollamteach an se agus tá leabhar seo Gramadach gan stróáte gomsa agus se mollam é tá sé anna bheith agus tána chuid den Gramadach i ggóthaíocht san agus sé sin ceann na bailí is fearr formhór den Gramadach elam sé sin elam i ggóthaíocht sa ggóthaíocht san úsáide é. Agus a ríist mas má chuir leis sin a ríist mollam na cuasaí a thugann Gaelchultúir tá Éimeanna Donal agus Darren Ruddig tréis an jabí an sin agus na teagscóirí agus na buin fórne lugan san tréis an jabí an chomh seo chruthú agus chur an neart go neart. Se ach ní rud tátaí faoi seo ná gur struchtúr gur cuasaí struchtúrtha iad agus néon bhallart mo chuid fhí seán ar na cuasaí seo. Tá sé bíonn an ann mírna beaga eolalam se san siúd agus is cinál is ábhar takeíocht in na fhí seán ach se ní aon bhallart iad ar chuasa struchtúrtha ná ar cháilíocht ahananta. Agus a ríist seo dúrch rud beagrad tá fósa Herbert sin Wikipedia nó Wikipedia scoige tá neart leanaí ann agus tána go dábhar clúda an ach tá sé fósa fás agus mas rud ag bheith gur chuir le rud aigen den sin den nó tar deagháil se bobbal seo agus aberdó go tú gur leanach a scríomh nó aistrú ó bhéirle agus tá cinnte me ganach go dtíine sásta go dú leat. Nis mas rud ag bhfuil focail in asna bhirt agus tú gur do go Gaeilge ausú agus Herbert mar sin de. Mollam techt an seo ag focail.gaí leis an termíocht á sin cinál termí beidir termí níos formáilta ná sin focail atá níos formáilta ná
gná ó go léúla agus is féidir annach chu déanamh an seo le focail féin de fiú chuirda ceanamh ar gachéin sort beidir dearmid gur term an ná é agus breanúir na hadiíochtaí a lug den dara díléana mar hapla agus tuair sé sin list an feictú an sin na cíine lug fiochtnaí le úl gus ní gá é sin a chuirteach agus feh bhfuil termí óíochta agus física agus mar sin de go si sinne lug ar fáil agus suas chun dát an seo ag focail. Mar recinn tú is termí technológy when it's le san réimsí ólas seachas go ná úsáid tan. Ach anis má tá folklór tá stáhait is mailimsa an leathnach seo tuis go dogann sé samplaí úsáide dut agus uaireanta bíonn siad sinna tastáil cinál sem meach is fearr fochla úsáid eil an freisin. Ní féidir abertí astrú fochlar ó hangháin gotanga eile agus bíonn sé an úsáideach. Go dtíoch samplaí úsáide samplaí deas nád ar a léomh agus an múna seo nó múna sin eil an zágan le. Is chuann sé sin le de hebras agus mar sin de. Anis tá an saomh eile an folklór.caí agus tá samplaí úsáide chu freisin ach tá roinnt ruí an asnamh ar an saomh sin. Tá sé fós á arbertacha agus nervh sé fiochtna nervh sé níos forbar agus níos nervh sé leathnathe amach be seoad níos fearr se agus be sé anúdrásach agus anna ceart nuair tá sé go hiomlán ach an taonlucht go mar nachfuil sé hiomlán críochna sinna taonlucht. Ach bíonn sé dachar fnachtas chun dáta agus tú a cruthú folklórí agus mar sin de agus mar aithríonn annach chuid den teanga agus tagan focail nuaisteach agus iminn siad amach chuir scialpa chéine agus se ní postléasca é de imún folklóireachta. Agus a rud dearnach seanscrúil tú faoi dearg bhfuil na chlóir se lug as gaige gom ar Mozilla Firefox. Agus is féidir iad sin íoslachtú nó misisiil is féidir an browsálaí seo íoslachtú ó Firefox hain. Is féidir dúireach Firefox as gaige go gúgláid agus sin sin an chéad tura ó Google ar neistan. Se agus má haíonn sé sin leat tá annach chuid nas gna an seo ar nascanna.com chuig clé agus ilbheán agus áisnatanga eile. Rudí eile nar luama fiú se a neart eile ar fáil seo ag bhís iardeach war náir de haingtar na háisna ar lína táin agus na háitina is fearr le techt ar rudí nua an rudí tá fós a ferbert nó rudí tá fós fiús agus fós á naistriú go gaige. Béisceile Tásúlam go gabhar sé sin le cinál de chud a ghaige eolm tú óna fí seanna ausú agus beidir do gaige úsáid ar Twitter nó fágan tagartí faoi na blúirí nuachta ar ceant na sína seo agus se sin fág maon sin é den seán seo má léon ceis fao aon tí bheile nó más rud a gránig tus ar aon tí bheile daíon leat cínte fágteachtar tééis faoin bhí seán agus den for suas fótáil ar agus bótáil suas na seal ar agus se rain an tálas leis a bobbal. Se fághain sin é béisceile go mágad is brenn ar bhí seán agus slán